E Konflikto di e Siglonan, kapítulo 24, di e Lugá Santísimo. E tópiko di e santuario tabata e yabi ku a habri e misterio di e desepshon di 1844. El a hiba na bista un sistema kompletu di bèrdat ku ta konektá i harmonioso, mustrando ku Dios su man a dirigí e gran movementu atventista i revelando e deber presente segun ku esaki a revelá e posishon i trabou di su pueblo. Manera kon e disipelnan di Hesus, despues di e anochi teribel di angustia i desepshon, tabata kontentu ora nan a mira Señor, asina esnan awor aki tabata regosihá, kendenan a wak ku fe pa Hesus su segundo binida. Nan tabata spera p'e paresé den gloria pa duna e rekompensa na su sirbidónan. Segun ku nan speransanan a wòrdu desapuntá, nan a pèrdè Hesus for di bista, i ku Maria na e tumba nan a yora, Nan a bai ku mi Señor, i mi no sa unda nan a pon'é. Awor, den e lugá santísimo nan a mir'é atrobe, nan suma saserdote kompasivo, pronto pa paresé komo nan Rei i Redentor. Lus for di e santuario a iluminá e pasado, e presente i e futuro. Nan tabata sa ku Dios a guia nan dor di Su providensia infalibel. Aunke, manera e promé disipelnan, nan mes a faya di komprondé e mensahe ku nan tabata sostené, tòg e tabata den tur e aspektonan korekto. Den e proklamamentu di e mensahe, nan a kumpli ku e propósito di Dios, i nan labor no tabata en bano den Señor. Nasé di nobo den un speransa bibu, nan a regosihá grandemente ku goso inekspresabel i yen di gloria, 1 Pedro 1, versíkulo 3 i 8. Tantu e profesia di Daniel 8, versíkulo 14, 2300 anochi i mainta, e ora ei e lugá santu lo wòrdu purifiká, i e mensahe di e promé angel, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, Revelashon 13, versíkulo 7, tabata mustra na Kristu su ministrashon den e lugá santísimo, na e huisio investigador, i no na e binida di Kristu pa e redenshon di su pueblo i e destrukshon di e malbadonan. E fayo no tabata ta den e kalkulashon di e periodonan profétiko, pero den e evento ku mester a tuma lugá na e fin di e 2300 dianan. Dor di e eror aki, e kreyentenan a sufri desepshon. Tòg, tur kos ku a wòrdu predesí dor di e profesia i tur kos ku segun di e Skrituranan nan por a verwagt, a wòrdu kumplí. Presis na e tempu ora ku nan tabata lamentá e frakaso di nan speransanan, e evento a tuma lugá ku a wòrdu predesí dor di e mensahe i ku mester a wòrdu kumplí promé ku Señor por paresé pa duna e rekompensa na Su sirbidónan. Kristu a bin, no na e tera manera nan a spera, pero manera prefigurá den e representashon simbóliko na e lugar santísimo di e tèmpel di Dios den shelu. E ta wòrdu representá dor di e profeta Daniel komo biniendo na e momentu aki serka e ansiano di dianan. Mi a sigui wak di e vishon di anochi, i mira, riba e nubianan di shelu tabata ta bin unu, manera un yu di hende, i el a bin, no na e mundu, pero serka e ansiano di dianan, i nan a tres'é su dilanti. Daniel 7, versíkulo 13. E binida aki a wòrdu predesí tambe dor di profeta Malakias. I e Señor, kende boso ta buska, diripiente lo bin na su tèmpel. I e mensahero di e aliansa, den kende boso tin delisia, at'é ta bin, e Señor di ehérsitonan ta bisa. Malakias 3, versíkulo 1. E binida di Señor na su tèmpel tabata diripiente, inesperá pa su pueblo. Nan no tabata busk'é einan, nan tabata spera p'e bin na tera, den kandela tur na flam, pa duna pago meresí na esnan ku no konosé Dios i na esnan ku no ta obedesé e evangelio di nos Señor Hesus. 2 Tesalonisensenan 1, versíkulo 8. Pero e pueblo di Dios no tabata kla ainda pa kontra ku nan Señor. Te ainda tabatin un trabou di preparashon ku mester a wòrdu lográ pa nan. Lus mester a wòrdu duná, dirigiendo nan mentenan na e tèmpel di Dios den shelu, i segun ku nan lo sigui pa medio di fe nan suma saserdote den su ministrashon einan, debernan lobo lo wòrdu revelá. Un otro mensahe di atvertensia i instrukshon mester a wòrdu duná na e iglesia. E profeta ta bisa, Ma ken por soportá e dia di su binida? I ken por para ora ku e paresé? Pasobra e ta manera kandela di un refinadó i manera habon di un labadó di paña, i e lo sinta manera un refinadó i purifikadó di plata, i lo purifiká e yu hòmbernan di Levi i refiná nan manera oro i plata, pa nan por presentá na señor ofrendanan den hustisia. Malakias 3, versíkulo 2 i 3. Esnan ku ta bibando riba tera, ora ku e interseshon di Kristu lo stòp den e santuario ariba, mester para den bista di un Dios santu sin un mediador. Nan pañanan mester ta sin mancha, nan karakternan mester ta purifiká dor di piká dor di e sanger di sprengu. Pa medio di e grasia di Dios i nan mes esfuerso diligente, nan mester ta vensedornan den e bataya kontra e maldat. Miéntras ku e huisio investigador ta tumando lugá den shelu, miéntras ku e pikánan di e kreyentenan ku a mustra remordimientu ta wòrdu kitá for di e santuario, un trabou speshal di purifikashon, di bandonamentu di piká, mester tuma lugá entre Dios Su pueblo riba tera. E trabou aki ta wòrdu presentá mas klaramente den e mensahenan di Revelashon 14. Ora ku e trabou aki wòrdu alkansá, e siguidornan di Kristu lo ta kla pa Su binida. E ora ei e ofrenda di Juda i Jerusalèm lo ta agradabel na Señor, manera den e dianan di promeya i manera den añanan pasá. Malakias tres versíkulo kuater. E ora ei e iglesia ku nos Señor lo bai risibí pa Su mes na Su binida lo ta un iglesia den tur su gloria, sin mancha ni plooi ni nada paresido, Efesionan sinku versíkulo 27. E ora ei e iglesia lo parse aurora, mes bunita ku luna yen, mes puru ku solo, mes temibel ku un ehérsito ku emblema. Kantika di Salomon seis versíkulo dies. Malakias no a predesí solamente e binida di Señor na Su tèmpel, pero e ta predesí tambe Su segundo binida, Señor Su binida pa e ehekutashon di e huisio. Malakias ta bisa esaki den e siguiente palabranan, E ora ei lo mi hala serka boso pa huisio, i lo mi ta lié pa testifiká kontra e hasidónan di brua, kontra e kibradónan di matrimonio, kontra esnan ku ta hura falsu, i kontra esnan ku ta defroudá e trahadó den su suèldu, ku ta oprimí biuda i wérfano, i kontra esnan ku ta ninga yudansa na stranhero i ku no tin temor di mi, e Señor di ehérsitonan ta bisa. Malakias tres, versíkulo sinku. Judas ta referí na e mesun esena ora ku e ta bisa, Mira, Señor a bin ku hopi míles di su santunan pa ehekutá huisio kontra tur i pa kondená tur e hendenan impio pa tur nan echonan di impiedat. Judas, versíkulo 14 i 15. E binida aki i e binida di Señor na Su tèmpel ta eventonan distinto i separá for di otro. E binida di Kristu komo nos Suma Saserdote na e lugar santísimo pa e purifikashon di e santuario, tresé na bista den Daniel ocho versíkulo 14, e binida di e Yu di hende na e Ansiano di Dianan komo presentá den Daniel shete versíkulo 13, i e binida di Señor na Su tèmpel, predesí dor di Malakias, ta deskripshonnan di e mesun evento. Esaki ta wòrdu representá tambe dor di e binida di e brùidegòm na e kasamentu, deskribí dor di Kristu den e parábola di e dies bírgennan di Mateo 25. Den e zomer i e hèrfst di 1844, e proklamashon Ata e brùidegòm ta bini! a wòrdu duná. E dos gruponan representá dor di e bírgennan sabí i esnan bobo, na e momentu ei a wòrdu formá. Un grupo ku tabata wak ku alegria na e binida di Señor i ku a prepará diligentemente pa kontra kuné, i un otro grupo ku, influensiá dor di miedu i aktuando for di impulso, tabata satisfecho ku un teoria di e bèrdat, pero tabata falta e grasia di Dios. Den e parábola, ora ku e brùidegòm a yega, esnan ku tabata prepará a drenta bai huntu kuné na e fiesta di kasamentu. E binida di e brùidegòm, ku aki ta wòrdu hibá na bista, ta tuma lugá promé ku e matrimonio. E matrimonio ta representá e momentu ku Kristu ta risibí su Reino. E stat santu, e Jerusalèm Nobo ku ta e kapital i representante di e Reino, ta wòrdu yamá e brùit, e Lamchi su esposa. E angel a bisa Juan, Bin akí, lo mi mustra bo e brùit, e esposa di e Lamchi. I e profeta ta bisa, I el a hiba mi den spiritu na un seru grandi i haltu, i a mustra mi e stat santu, Jerusalèm, ta baha di shelu for di Dios. Revelashon 21, versíkulo nuebe i dies. Klaramente, e ora ei, e brùit ta representá e stat santu, i e bírgennan ku ta sali bai pa kontra ku e brùidegòm ta un símbolo di e iglesia. Ta wòrdu bisá den Revelashon ku e pueblo di Dios ta e invitadonan na e sena di kasamentu. Si nan ta invitadonan, nan no por ta esnan ku ta wòrdu representá tambe komo e brùit. Kristu, manera deklará dor di profeta Daniel, lo risibí for di e ansiano di dianan den shelu dominio i gloria i un reino. Kristu lo risibí e Jerusalèm Nobo, e kapital di su Reino, prepará manera un brùit dòrná pa su esposo, Daniel shete versíkulo 14, Revelashon 21 versíkulo dos. Despues di e haña su Reino, e lo bin den su gloria komo Rei di reinan i Señor di señornan, pa e redenshon di su pueblo, ku lo bai sinta na mesa huntu ku Abraham, Isak i Jakòb, na su mesa den su Reino, Mateo ocho versíkulo 11, Lukas 22 versíkulo 30, pa tuma parti na e sena di kasamentu di e Lamchi. E proklamashon Ate Bruidegom ta bin den e zomer di 1844 a laga míles di hendenan spera e binida inmediato di Señor. Na e tempu apuntá e brùidehòm a bin, no na e tera, manera e hendenan tabata spera, pero na e Ansiano di Dianan den shelu, na e kasamentu, e risibimentu di Su reino. I esnan ku tabata prepará a drenta bai huntu kuné na e fiesta di kasamentu, i e porta a wòrdu será. Nan no tabata ta di ta presente personalmente na e kasamentu, pasobra e ta tuma lugá den shelu, miéntras ku nan ta riba tera. E siguidornan di Kristu mester warda riba nan Señor, pa ora ku E bolbe for di e fiesta di kasamentu i E bin bati, nan por habri p'E mesora. Lukas 12, versíkulo 36. Pero nan mester komprondé Su trabou i nan mester siguié pa medio di fe segun ku E ta bai paden dilanti di Dios. E ta den e sentido aki ku ta wòrdu bisá ku nan a drenta bai paden na e kasamentu. Den e parábola, tabata esnan ku tabata tin zeta den nan flaskonan huntu ku nan lampinan ku a drenta bai paden na e kasamentu. Esnan, kendenan huntu ku un konosementu di e bèrdat for di e Skrituranan, tambe tabata tin e spiritu i grasia di Dios, i kendenan, den e anochi di nan prueba marga, a warda ku pasenshi, investigando e Beibel pa lus mas kla. Esakinan a mira e bèrdat enkuanto e santuario den shelu i e Salbador su kambio di ministrashon, i pa medio di fe nan a siguié den su trabou den e santuario ariba. I tur hende ku aseptá via di e testimonio di e Skrituranan e mesun bèrdatnan, siguiendo Kristu pa medio di fe, segun ku E ta drenta paden dilanti di Dios pa hasi e lastu trabou di mediashon i pa na fin di esaki risibí Su Reino, tur e hendenan aki ta wòrdu representá komo drentando paden na e kasamentu. Den e parábola di Mateo 22, e mesun figura di e kasamentu ta wòrdu introdusí, i e huisio investigador ta wòrdu representá klaramente komo tumando lugá promé ku e kasamentu. Promé ku e boda, e rei ta bini paden pa mira e invitadonan, pa mira si nan tur ta bistí den e paña di kasamentu, e mantel sin mancha, di karakter ku ta labá i hasí blanku di e sanger di e Lamchi, Mateo 22, versíkulo 11, Revelashon 7, versíkulo 14. Esun ku ta wòrdu hañá ku falta di esaki lo wòrdu tirá pafó. Pero tur esnan ku na man di eksaminashon ta wòrdu mirá di tin e paña di kasamentu bistí, ta wòrdu aseptá dor di Dios i ta wòrdu kontá komo digno di tin un parti den Su Reino i un asiento riba Su trono. E trabou di eksaminashon di karakter, di determiná ken ta prepará pa e Reino di Dios, ta e trabou di huisio investigador, e lastu trabou den e santuario den shelu. Ora ku e trabou di investigashon terminá, Ora ku e kasonan di esnan ku den tur e siglonan a profesá di ta siguidornan di Kristu a wòrdu eksaminá, e ora ei, i no ta te na e momentu ei, probashon lo sera, i e porta di miserikòrdia lo wòrdu será. Asina di e manera, den esun zen kòrtiku, i esnan ku tabata prepará a drenta bai huntu kuné na fiesta di kasamentu, i e porta a wòrdu será, nos ta wòrdu guiá dor di e Salbador su ministrashon final, na e tempu ora ku e gran trabou pa hende su salbashon lo ta kompletá. Den e servisio di e santuario terenal, kual, manera kon nos a mira, ta un figura di e servisio den shelu, ora ku e suma saserdote, riba e dia di ekspiashon, tabata drenta den e lugá santísimo, i e ministrashon di e promé parti di e tèmpel tabata stòp. Dios a duna e mandato, Ora ku e bai paden pa hasi ekspiashon den e lugá santu, no mester tin ningun hende den e tènt di reunion te ora ku e sali. Levítiko 16, versíkulo 17. Asina, ora Kristu a drenta e lugá santísimo pa hasi e lastu trabou di ekspiashon, el a stòp su ministrashon den e promé parti di e tèmpel. Pero ora ku e ministrashon den e promé parti di e tèmpel a kaba, e ministrashon den e di dos parti di e tèmpel a kuminsá. Ora ku den e servisio típiko e sumo saserdote tabata sali bai for di e lugá santu riba e dia di ekspiashon, e tabata drenta bai paden dilanti di Dios pa presentá e sanger di e ofrenda di piká na fabor di henter Israel, kendenan a repentí berdaderamente di nan pikánan. Asina, Kristu a kompletá solamente un parti di su trabou komo nos intersesor, pa kuminsá riba un otro porshon di e trabou, i te ainda e ta rogando su sanger dilanti di e Tata na fabor di pekadornan. E tópiko aki no a wòrdu komprondé dor di e atventistanan na 1844. Despues ku e tempu ora ku e Salbador tabata wòrdu sperá a pasa, te ainda nan a keda kere ku su binida tabata serka. Nan tabata di opinion ku nan a alkansá un krísis importante i ku e trabou di Kristu komo hende su intersesor dilanti di Dios a kaba. Tabata ta parse pa nan ku den Beibel tabata wòrdu siña ku hende su probashon lo terminá un tempu kòrtiku promé ku e binida mes di Señor den e nubianan di shelu. Esaki tabata parse evidente dor di e skrituranan ku tabata siñalá na un tempu ora ku hende lo buska, bati i yora na e porta di miserikòrdia i esaki no wòrdu habrí. I nan tabata puntra nan mes ku si e fecha na kua nan a wak na dje pa e binida di Kristu, ku esaki lo no tabata marka mas bien e kuminsamentu di e periodo aki ku tabata di ta inmediatamente promé ku Kristu su binida. Despues di a duna e atvertensia di e huisio ku tabata bini pronto, nan a sinti ku nan trabou pa e mundu a wòrdu hasí, i nan a pèrdè e peso di deber riba nan alma pa e salbashon di e pekadornan, miéntras ku e chèrchamentu brutal i yen di blasfemia di e inkrédulonan tabata parse pa nan atrobe un otro evidensia ku e Spiritu di Dios a wòrdu kitá for di e rechasadónan di Su miserikòrdia. Tur esakinan a konfirmá nan den e kreensia ku probashon a terminá, òf, manera ku nan a ekspresá esaki na e momentu ei bisando, E porta di miserikòrdia a wòrdu será. Pero lus mas kla a bini huntu ku e investigashon di e kuestion di e santuario. Awor nan a mira ku nan tabata korekto di kere ku e fin di e 2300 dianan na 1844 a marka un krísis importante. Pero miéntras ku tabata bèrdat ku e porta ei di speransa i miserikòrdia, pa medio di kual hende a haña akseso na Dios pa 1800 aña, a wòrdu será, un otro porta a wòrdu habrí, i pordon pa pikánan a wòrdu ofresé na hende via di e interseshon di Kristu den e lugá santísimo. Un parti di su ministrashon a sera solamente pa habri lugá pa un otro. Te ainda tabatin un porta habrí na e santuario selestial, kaminda Kristu tabata ministrando na fabor di e pekador. Awor e aplikashon a wòrdu mirá di e palabranan di Kristu den Revelashon dirigí na e iglesia na presis e momentu ei, Esun santu, kende ta berdadero, kende tin e yabi di David, kende ta habri i ningun hende no ta sera, i kende ta sera i ningun hende no ta habri, ta bisa esaki, Mi konosé bo obranan, mira, Mi a pone bo dilanti un porta habrí ku ningun hende no por sera. Revelashon tres, versíkulo shete i ocho. Esnan ku pa medio di fe ta sigui Hesus den e gran obra di ekspiashon, ta esnan ku ta risibí e benefisionan di su mediashon na nan fabor. Miéntras ku esnan kendenan ta rechasá e lus ku ta trese na bista e trabou di ministrashon aki, no ta wòrdu benefisiá dor di esei. E hudiunan ku a rechasá e lus ku a wòrdu duná na Kristu su promé binida i kendenan a ninga di kere den dje komo e Salbador di e mundu, no por a risibí pordon via di dje. Ora ku Hesus, ora ku el a subi bai shelu, a drenta pa medio di su mes sanger den e santuario selestial pa drama riba su disipelnan e bendishonnan di su mediashon, e hudiunan a wòrdu lagá den skuridat total pa sigui ku nan sakrifisionan i ofrendanan inútil. E ministrashon di figuranan i sombranan a stòp. E porta ei pa medio di kua hende tabata haña akseso na Dios anteriormente no tabata habrí mas. E hudiunan a ninga di buska Dios den e úniko manera dor di kua e por a wòrdu hañá na e momentu ei, via di e ministrashon den e santuario den shelu. Ta p'esei nan a haña ningun komunion ku Dios. Pa nan e porta tabata será. Nan tabatin ningun konosementu di Kristu komo e berdadero sakrifisio i e úniko mediador dilanti di Dios. P'esei, nan no por a risibí e benefisionan di su mediashon. E kondishon di e hudiunan inkrédulo ta ilustrá e kondishon di e indiferentenan i e inkrédulonan entre esnan ku ta yama nan mes kristian, kendenan ta gustosamente i boluntariamente ignorante di e trabou di nos Suma Saserdote miserikòrdioso. Den e servisio típiko, ora ku e suma saserdote tabata drenta e lugar santísimo, henter Israel mester a reuní na e santuario i den e manera di mas soleme humiyá nan almanan dilanti di Dios, pa nan por a risibí pordon pa nan pikánan i no wòrdu kòrtá kitá for di e kongregashon. Kon hopi mas importante ta pa den e antípiko dia di ekspiashon aki nos komprondé e trabou di nos suma saserdote i sa kua debernan ta wòrdu rekerí di nos. Hende no por rechasá e atvertensia ku Dios ta manda na nan den miserikòrdia i keda sin haña kastigu. Un mensahe a wòrdu mandá for di shelu na e mundu den e dianan di Noe, i nan salbashon tabata dependé riba e manera ku nan a trata e mensahe ei. Dor ku nan a rechasá e atvertensia, e spiritu di Dios a kita for di e rasa pekaminoso, i nan a peresé den e awanan di e Leluvio. Den e tempu di Abraham, miserikòrdia a stòp di roga ku e habitantenan kulpabel di Sodoma. I tur, ku eksepshon di Lòt i su esposa i su dos yu muhénan, a wòrdu konsumí dor di e kandela mandá abou for di shelu. Asina tambe den e dianan di Kristu, e Yu di Dios a deklará na e hudiunan inkrédulo di e generashon ei, bisando, Mira, boso kas ta keda desolá pa boso. Mateo 23, versíkulo 38. Mirando abou na e último dianan, e mesun poder infinito ta deklará tokante esnan ku no a aseptá e amor pa e bèrdat, pa nan por wòrdu salbá. bisando, Pa e motibu aki Dios lo manda riba nan un influensia di eror, pa nan kere mentira, pa nan tur wòrdu husgá, kendenan no a kere bèrdat, ma a hiba gustu den maldat. Dos Tesalonisensenan dos, versíkulo dies te 12. Segun ku nan ta rechasá e siñansanan di Su Palabra, Dios ta kita Su Spiritu i ta bai laga nan pa e engañonan ku nan ta stima. Pero Kristu te ainda ta intersedé na hende Su fabor, i lus lo wòrdu doná na esnan ku ta buska lus. Aunke ku promé esaki no a wòrdu komprondé dor di e atventistanan, el a wòrdu hasí klaro despues segun ku e skrituranan ku ta definí nan berdadero posishon a kuminsá wòrdu revelá na nan. Despues di e tempu ku a pasa na 1844, un periodo di gran prueba a bini pa esnan kendenan te ainda tabatin e fe di e binida. Nan úniko alivio te leu ku tabata tin ke ber ku e establesementu di nan berdadero posishon tabata ta e lus ku tabata dirigí nan mentenan na e santuario den shelu. Algun a renunsiá nan fe den nan promé kalkulashon di e periodonan profétiko i a atribuí e influensia poderoso di e Spiritu Santu kual tabata kompañá e movementu di e binida na agensianan humano òf satániko. Un otro grupo a keda kere firmemente ku Señor tabata esun ku a guia nan den nan eksperensia den pasado, i segun ku nan tabata warda i vigilá i resa pa sa e boluntat di Dios, nan a mira ku nan suma saserdote a kuminsá ku un otro trabou di ministrashon, i siguiendo e pa medio di fe nan a wòrdu guiá pa mira tambe e trabou final di e iglesia. Nan tabatin un komprendementu mas mihó di e mensahenan di e promé i e di dos angelnan, i nan tabata prepará pa risibí i pa duna e mundu e atvertensia soleme di e di tres angel di Revelashon 14.